Pertama, persoalan mutang nyan ilée nyang peureulée tateupeue rumus mutang ilée phon. Hutang nyang na dalam syariat, dalam agama, jih kon transaksi cari untung. Jih saboh transaksi untuk saling membantu sosial jih. Hana cari untung. Transaksi cari untung na lam syariat geukheun bai', jual beli. Maka Allah neupeugah lam Al-Quran, watée peugah lé ureuëng musyrik, "Innamal bai'u mitslur riba, wa ahallallahul bai'a, wa harramar riba." Ha, peugah jok riba ngon jual beli kan saban cit. Sama-sama cari untung. Meunan pangkai cari untung. Ma bak riba pih cari, na pangkai mita untung, bak jual beli pih na pangkai mita untung. Tapi dua neupeugah lé Allah, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Ata nyang ka beurlaku lam jahiliyah na bai' na riba, Allah neupeuhaleue bai', jual beli, wa harramar riba, neupeuhareuem riba. Nyan ka. Nyan bék mita laba bak utang piutang. Bak surah gadée kheun basa Aceh, gadai. Meunyoe ta-eu bak aturan syariat agama, ideh na surah borok, rahan gitu. Na lam agama jaminan hutang. Jaminan hutang fungsi jih untuk keamanan hutang, bukan cari untung. Hana cari untung. Meunyoe na untông, baik iwoe inan keu ureuëng peu-utang atau keu ureuëng meu-utang, itu riba. Hai ureuëng meu-utang nyoe ka tabantu, kaba ureuëng meu-utang ureuëng meuhajat, bantu. Cuma bék tabantu geuh meularat droe hana ibayeue nteuk. Peugah jaminan. Jaminan, jaminan utang. Kon untuk cari untung di transaksi utang. Seulama mantong cari untông bak transaksi utang, dalam akad jih artinya sebuah perjanjian nyang na hinan perjanjian utang nyang na hinan perjanjian ada untông, nyan riba. Cuma ureuëng meu-utang sunat geubayeue leubeh. Tapi meunyoe janji bayeue leubeh, riba. Hana janji geubayeue leubeh, nyan memang sunat. Ka geubantu geuh nyan, geupeu-utang, singoh geubantu geuh nyan, geubayeue leubeh, geujok leubeh. Utang, bayeue utang, tamah seudeukah bacut teuk. Nyan na pahala, tapi meunyoe ka meupeugét akad, ka meudosa.